Happy birthday, Jaja, siyempre. Happy birthday, Joto! Pakadami-dami ni Pama. Ano po kayo? Pansito? Oh? Dapat mo rin ito. Happy birthday, Jaja, siyempre. Happy birthday, Josh. Sura mo. Happy birthday, Jaja! Happy birthday! Oh, happy birthday, Jajas! Hindi ko pa pwedeng kumain oh. Happy birthday, Jas. Happy birthday, Jas. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Jas. Happy birthday, Jas. Happy birthday, Jas. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Jas. Ano masasabi mo? Anong wish mo, Josh? Anong wish mo sa birthday mo? Ha? Anong wish ni Jojo sa birthday niya? Brother. Hindi. Sister, Josh? Hindi ba pwede na, Josh? Hindi ba pwede na? Parang bisita lang, Josh. Parang bisita na. Ay, dami ito. Say hi! Ayan po yung handa ni Jojo. Kahit kami lang. Ayan po, nag-iisa po siya dyan. Yung birthday celebrant. Josh! Ayun po si Wawa. Ayun po si Wawa. Ayun. Oy, tana po. Dar kayo may pa mo. Ganyan, dadar kayo medal. Ikay niya mo. Bakit tayong sasakab? Josh, happy birthday, Josh. Happy birthday, Josh. Happy birthday, Josh. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Josh. Kinainilo pa na po. Linag pa siya po oh. Yes. Jajas. Ay, sabi ang wakit na niya po. Jajas. Ay, Jajas. Ano? Ano? Bakit? Birthday na birthday mo. Nga iningad ng kain. Oh, Josh! Paglaro ko mamansin ko, yaba mga lang ang people. Liyo mo. Ano, Hingarong. Tinaklaya pa kanin ni Bayo Mia Kinay.
Jajas! Tapang muli daddy na, oh. Jajas! Jajas! Pagi! Uy, sus ko. Gitmud na nga araw na. Yapag mataksil na. Gitmud na pa po. Bakit? Ayan na, ayan na, ayan na. Nagkasakit siya, nagkasakit siya. Happy birthday, Jajas!